Pisalema ya vu-11. Khokholo ra mina ri le ka Hosi Xikwembu. Kutani xana mi ndzi byelela yini mi ku? Haha ku fana ni xinyanyana u ya tumbela etitshaveni. Languta, lava homboloka va koka vurha. Va vekerile miseve ya vona etingotini, ku copa exinyamini, va tlhava vanhu va timbilu leti tengeke. Xana loko masungulo ma gubiwile, munhu wo lulama a nga endla yini xana? Hosi yi le ndlwini ya yona leyo hlawuleka, xitshamo xa yona xa vuhosi xi le matilweni. Mahlo ya yona ma languta vanhu hi ku copeta ka tihlo yi va kambela. Hosi yi kambela lavo lulama ni lavo homboloka, lava tsakelaka mintirho ya tihanyi yi va nyenya ngopfu. Lavo homboloka yi va nisela ximpfundze ni xivavula. Mpandzo wa vona i moya lowu hisaka. Kambe hosi yi rhandza mintirho leyo lulama, hikuva yona yi lulamile. Lava tengeke va ta vona mombo wa yona.